I said entire election process, the day when election was announced, the day when I submitted my nomination, immediately thereafter when I started my campaign, immediately thereafter when they found that I am the candidate of the Congress, naturally each and everyone has run after me. Court. Basically, demand is the undue influence, corrupt practice, and influence by religion name, because once MLA say that Muslim, you mind, if you do not cast vote in favor of BJP, bulldozer will go to you on 6th of June, the day after counting. This type of utterances, it has appeared in the newspaper. So these things will be there in my petition. And I am hoping that something will come out. Demand entire repolling of entire constituencies. This is my demand. Repolling the constituency. In the meantime, my demand would be that his certificate be kept in abeyance and he should not be allowed to function as a Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang? Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.